Herkese merhaba. Bu kapsamlı rehbere hoş geldiniz. Bugün Japonya'nın en kuzeyindeki o büyüleyici adı olan Hokkaido'yu fethetmek için gerçekten harika ve çok verimli bir stratejiden bahsedeceğiz. Biz buna merkez ve çevre taktiği diyoruz. Aslında şöyle düşünün, Sapporo'yu seyahatimizin o sağlam merkez üssü olarak belirliyoruz ve adanın etrafındaki o inanılmaz güzelliklere tıpkı bir tekerleğin jant telleri gibi teker teker uzanıyoruz. Planlaması son derece kolay, verimi ise kesinlikle en üst düzeyde. O zaman bu mükemmel rotayı incelemek için harika bir gün değil mi? Pekala, lafı uzatmadan haritamıza bir bakalım. Nelerimiz var? Ağustos ayındaki o ferah iklimle başlayacağız. Sapporo'nun şehir içi cazibe merkezlerine göz atacağız. Ardından 2026 ulaşım kurallarına bakacağız. Tabii günübirlik rotalara, o enfes tuzlu yemeklere ve Hokkaido'nun efsanevi tatlarına da uzanacağız. Hiç merak etmeyin, seyahatinizle ilgili aklınızdaki tüm o soru işaretlerini bugün burada gidermiş olacağız. Bölüm 1, Hokkaido'da yaz ve Ağustos iklimi. Şunu hayal edin. Yaz ortasında bir Japonya seyahati planlıyorsunuz ve Tokyo veya Kyoto'nun o bunaltıcı, inanılmaz neminden kaçmak istiyorsunuz. İşte aradığınız o sihirli rakam 26 derece. Bakın, Ağustos ayında Hokkaido'da sıcaklıklar nadiren 26 derecenin üzerine çıkar. Yani Japonya'nın geri kalanı sıcakla boğuşurken burası açık hava parklarını, serin vadileri ve o muazzam renkli çiçek tarlalarını terlemeden keşfetmek için kelimenin tam anlamıyla kusursuz bir kaçış noktası. Havanın bu ferahlığı sayesinde dışarıda bütün gün yorulmadan gezebiliyorsunuz. Daha ne olsun? Bölüm 2, Sapporo şehir içi cazibe merkezleri. Hokkaido maceramızın tam kalbi, yani her gün yola çıkıp döneceğimiz o ana üssümüz Sapporo olacak demiştik. Şehir merkezi o kadar pratik ki Meiji dönemi tarihiyle modern şehir rahatlığını harika bir şekilde harmanlıyor. Şehri zihninizde oturtmak için Odori Park'ta gururla yükselen o Sapporo TV Kulesi'nden başlamak en mantıklısı. Sonra 1876'dan kalma kırmızı tuğlalı büyüleyici bir binada yer alan Sapporo Bira Bahçesi var. Diyelim ki hava biraz bozdu, hiç dert değil. 1873'te kurulan o tarihi kapalı cadde Tanukikoji alışveriş pasajında kilometrelerce gezebilirsiniz. Ve elbette batı tarafında o meşhur kurabiyelerin yapıldığı adeta bir masal diyarını andıran Shiroi Koibito Parkı. Yani şehrin tam kalbinde mutlaka size göre bir şey var. Bölüm 3, Lojistik planlama ve 2026 ulaşım kuralları. Şimdi uçsuz bucaksız bir adada dolaşmak başlarda insana biraz göz korkutucu gelebiliyor, bunu anlıyorum. Ancak Sapporo merkezindeyseniz metro ve tarihi tramvay sizin en iyi dostlarınız olacak. Lojistiği doğru kurduğumuzda her şey saat gibi tıkır tıkır işler. Mesela metroyu çok kullanacaksanız hafta içi 830 yen, hafta sonu ise sadece 520 yen olan günlük Donichika metro kartı cebiniz için tam bir can kurtaran. Öte yandan şehrin güneybatısında dolaşan o tatlı, nostaljik tramvaya binecekseniz günlük 570 yenlik bilet alabilir ya da Suica gibi temassız kartlarınızı kullanabilirsiniz. İşin güzel yanı ne biliyor musunuz? Hafta sonları tramvayda kartı okuttuğunuzda 460 yenlik bir harcama tavanı var. Yani ondan sonrası tamamen ücretsiz. Şehir içini böyle ucuza hallettik. Peki ya adanın geri kalanı? İşte tam burada adanın o geniş kesimlerine açılmadan önce karşımızdaki bu devasa soruyu mutlaka cevaplamalıyız. 2026'da JR Hokkaido trenleri için getirilen o inanılmaz kritik yeni kural nedir? Bakın, eğer bu değişikliği göz ardı ederseniz o mükemmel gezi planınız kelimenin tam anlamıyla çökebilir. Şaka yapmıyorum. Olay şu, Mart 2026 itibarıyla Hokkaido genelindeki tüm sınırlı express yani limited express trenlerde rezervasyonsuz koltuk dönemi tamamen tarihe karıştı. Yeni düzende sadece 3 adım var ama ikincisi hayati önem taşıyor. Birinci adım, uygun bir JR Hokkaido pas almak. Geldik o can alıcı ikinci adıma. Trene binmeden önce bilet makinalarından veya ofislerden koltuğunuzu zorunlu olarak rezerve etmek zorundasınız. Bakın, sadece biletiniz veya pasınız olması sizi o trene bindirmiyor, yetmiyor artık. Ancak elinizde o koltuk numarası varsa üçüncü adıma, yani trene binişe geçebilirsiniz. Bunu kesinlikle unutmayın. Bölüm 4, Hokkaido keşifleri ve günübirlik rotalar. Ulaşım işini de hallettiğimize göre artık merkezimizden etrafa, yani haritamızın o heyecan verici kollarına uzanma vakti. Bu rotalar tamamen sizin zevkinize göre tasarlandı. Nostaljik bir liman kasabası ve harika suşiler mi istiyorsunuz? Otaru sadece 35 dakika uzağınızda. Ağustos ayının o muazzam çiçek tarlalarını ve turkuaz mavi göleti görmek niyetindeyseniz 2 ila 2,5 saat mesafedeki Furano ve Biei tek kelimeyle rüya gibi.
Ben yoruldum, kaplıcalarda dinlenmek istiyorum diyorsanız 1 saat otobüs mesafesindeki Jozankey tam size göre. Ya da volkanik bir doğa harikası ve sülfürlü gayzerler arıyorsanız 75 dakika uzaklıktaki Noboribetsu'nun meşhur Cehennem Vadisi aklınızı başınızdan alacak. Bu arada size altın değerinde içeriden bir ipucu vereyim. Otaru'ya o kısa tren yolculuğunu yaparken koltuk rezervasyonunuzu trenin gidiş yönüne göre mutlaka sağ tarafındaki pencerelerden yapın. Neden mi? Çünkü tren kıyı şeridine ulaştığı an Ishikari Körfezi'nin o nefes kesici, kesintisiz okyanus manzarası tüm ihtişamıyla tam pencerenizin önünde beliriverecek. Yani sırf bu manzara için bile sağ tarafta oturmaya değer. Bölüm 5. Sapporo lezzetleri ve tuzlu yemekler. Gezdik, tozduk ve haliyle o ana üssümüze acıkmış bir şekilde döndük değil mi? İşin en lezzetli kısmına geçebiliriz. Hokkaido doğası kadar gastronomi kültürüyle de efsanedir. İşte Sapporo'nun dünyaya armağanı miso ramen. Ama bu öyle bildiğiniz sıradan bir çorba değil. Zengin kemik ve sebze suyunun üzerinde eritilmiş domuz yağından oluşan ince koruyucu bir tabaka bulunur. Neden böyle yapıyorlar biliyor musunuz? Çünkü bu görünmez kalkan dondurucu soğuklarda bile kasenin içindeki o yoğun ısıyı hapsediyor. Siz o ilk yudumdan son damlaya kadar rameninizi sıcacık yiyorsunuz. Resmen bir mühendislik harikası ve tabii ki tam bir damak şenliği. Tabii Sapporo mutfağı sadece ramenle bitmiyor. Mesela Suaiji gibi yerlerde deneyebileceğiniz o meşhur çorba körü var. İnce, baharatlı bir et suyunun içine Hokkaido'nun o taze, derin yağda kızartılmış yerel sebzelerini bandırıp yiyorsunuz. İnanılmaz bir lezzet. Ardından Jingis Khan gelir. Kubbe şeklindeki bir demir ızgarada kuzu eti ve sebzelerin mükemmel bir şekilde mühürlendiği harika bir barbekü kültürü. Ve sabahları tarihi Nijo pazarında taptaze deniz kestanesi ve kral yengeciyle tepeleme dolu o kaisendon deniz ürünleri kaseleri. Güne bundan daha iyi bir başlangıç yapamazsınız, garanti veriyorum. Bölüm 6. Hokkaido tatlıları ve pastalar. Karnımızı güzelce doyurduk ama bilirsiniz tatlıya her zaman yer vardır. Hele ki Japonya'nın 1 numaralı süt ürünleri merkezindeyseniz Hokkaido tam bir tatlı cenneti. Mesela Letao'nun Double Fromage keki. Adeta gökyüzünden inmiş bir lezzet. Otaru'dan çıkan bu efsanevi pasta çift katmanlı. Altında zengin, fırınlanmış peynirli bir kek, üstünde ise ağzınızda resmen eriyen, köpüksü, yumuşacık bir İtalyan mascarpone kreması var. Hokkaido süt ürünlerinin o ipeksi dokusunu kelimenin tam anlamıyla her çatalda hissediyorsunuz. Yerel bir rehberin de tarif ettiği gibi taze pişmiş peynirli tartın çıtır bir hamuru ve nemli, pürüzsüz bir kreması var. Ağızda hiçbir ağırlık bırakmıyor. Bakın, Kinotoya'nın peynirli tartları kelimenin tam anlamıyla bir fenomen. Özellikle içindeki o hafif yaban mersini dolgusuyla sunulan versiyonu sadece Yeni Chitose Havalimanı şubesine özel. Bunu tatmadan o adadan ayrılırsanız gerçekten çok üzülürsünüz. Ve işte bu durum bizi o muhteşem havalimanı stratejisine getiriyor. Yeni Chitose Havalimanı'nın iç hatlar terminalini devasa bir tatlı alışveriş merkezine dönüştürebilirsiniz. Finali şöyle yapacağız. Uçuştan 3 saat önce havalimanına varıyorsunuz çünkü burası sıradan bir havalimanı değil, bir gastronomi üssü. 2 saat kala sadece orada bulabileceğiniz balon şeklindeki enfes Kitakara Yumefusen kremalı puflarını alıyorsunuz. 1 saat kala da son dönemin en popüler yeri Snow Cheese'den peynirli çikolata barlarınızı kapıp uçağa geçiyorsunuz. İşte seyahatin kapanışını böyle tatlı bir efsaneye dönüştürüyorsunuz. Tüm bu büyüleyici rotaları ve lezzetleri keşfederken size şunu sormak istiyorum. Furano'nun o mis kokulu capcanlı lavanta tarlalarından mı başlarsınız yoksa Sapporo'nun ağızda eriyen o meşhur pastalarından mı? Hokkaido'nun bu eşsiz lezzetlerinden ve manzaralarından ilk olarak hangisini keşfedeceksiniz? Umarım bu harika rehber kafanızdaki planları netleştirmenize ve beklentilerinizi zirveye taşımanıza yardımcı olmuştur. Yeni ve harika konularla yepyeni bir incelemede görüşmek üzere. Şimdiden unutulmaz bir seyahat diliyorum.